एहसासात, sentimientos, sentimientos. गुस्से में, enojado, enojado. फिक्रमंद, ansioso, ansioso. शर्मिंदा, avergonzado, avergonzado. धोखा देना, engañar, engañar. बोर होना, aburrido, aburrido. पुरसुकून, calmado, calmado. उलझन में, confused, confundido, confundido. खुश, contento, contento. उदास, deprimido, deprimido. बेताब, desesperado, desesperado. नागवार, disgustado, disgustado. मायूस, descorazonado, descorazonado, descorazonado. परजोश, emocionado, emocionado. excited. डरा हुआ, asustado, asustado. हसद, celoso, celoso. तन्हा, solitario, solitario. घबराया हुआ, nervioso, nervioso. तौहीन, insultado, insultado. फहर है, orgulloso, orgulloso. मुस्तरद, rechazado, rechazado. मुतमईन, satisfecho, satisfecho. बीमार, enfermo, enfermo. घर, la casa, la casa. दीवार, la pared, la pared. दरवाज़ा, la puerta, la puerta. खिड़की, la ventana, la ventana. छत, el techo, el techo. लान, el césped, el césped. सोफा, el sofá, el sofá.
कॉफ़ी टेबल मेज, la mesita central, la mesa central. पर्दा, la cortina, la cortina. Lamp, la lámpara, la lámpara. Clean, la alfombra, la alfombra. Bathroom, el baño, el servicio, el servicio. Bathtub, la bañera, la bañera. Shower, la ducha, la ducha. Shisha, el espejo, el espejo. Nal, el grifo, el grifo. बेसन हाथ धोने वाला, el lavamanos, el lavamanos. साबुन, el jabón, el jabón. तौलिया, la toalla, la toalla. Shampoo, el champú, el champú. Toothpaste, la pasta de dientes, la pasta de dientes. Toothbrush, el cepillo de dientes, el cepillo de dientes. Hair dryer, el secador, el secador. Kangi, el peine, el peine. Brush, el cepillo, el cepillo. Bahir, fuera, fuera. Drahat, el árbol, el árbol. Pool, el flor, el flor. Yari, el arbusto, el arbusto. Bedroom, el habitación, el habitación. Bed, la cama, la cama. Gadda, mattress, el colchón, el colchón. Bedsheet, la sabana, la sabana. Takiya, la almohada, la almohada. Kambal, la cobija, la cobija. Side table, la mesita de noche, la mesita de noche. Alarm वाली घड़ी, el despertador, el despertador.